Amasapen in, tuni chan geiya Pathen in damna eipeh hon a, keini jong phat sot tah la kahin sa thei hon tapon, hijongle tuni avel a vahchoi la hin sa kit thei dinga Pathen in damna eipeh hon jeh in avel in kipa thu kahin sei in Pathen chunga. Tunia la kahin sah hon di chu hile, alamin chu hile, Lunlhi Kahinkho Hi ti la kahin sah hon di ahin, asa chu hile Mary Vaiphei in asah ahi e. Gal lai tah thi le manna, sih lai tah hijongle na, Pathen vahchoi la khat kahin sah doh lhon ding ahi o, hin sah lhon tange. Pakai dia deium pah bang ipah ding. ahi in na. Tulai tah a hi ipi ham ti hiti a la gasah ding chu hoilou tah ahin. Aketho in na. Ajeh chu thina le manna hilou le gal lai tah, boi lai tah ahi in. Hitia Pathen vahchoi la kiti vanga chu, vahchoi la chu sei hipon hinla, aphat toh toh a chu gave ding hoilou maithei ahi na, khat le ni dinga chu. Hinla, keini dinga jong, lhagao lam hin, tahsa lam hin, hitia ga kimanchah hi hinkho nom ji in na. Ti chu nakihet them diuva kahin sei, koi tabang khat in ana gelse um khat le tia chu kahin sei ahi in na. Chule kasei nom be kit chu ipi ham tile, kei jong phat chomkhat hi gamla duty kalha kit tan na, kache kit ding ahi in. Hiche a chu phat chomkhat hi, hitibanga hi kisa nom jongle kahin sah khom thei kit lhon lou ding jeh a chu tuni a hi kahin sahdoh lhon ahin. Chule kasei be nom chu ipi ham tile, gamla duty po jing ho koma itao jing, maban uva nam miten gamgi a na, nam sepai ho ahin, volunteer ho ahin, akoi hitale gamgi a kimangcha ho jouse dinga taona in kop jing diuvin jong kahin tem kit e. Ipi le tuni chan a Pathen vahchoi la sa thei a ka um jing hon jeh in, keini jong kakipah hon in, Pathen in damna eipeh hon jal e ti hi phondohna ahilou le hettheina khat ahi in. Hijeh a chu viewers ho hin ve ho jousen, ini hetthem diu na khat le ni ana gel khel um khat le tia chu kiphatlamna thu a neo khat kaga sei ahi in. Ipi le gal lai tah hi a chu aban lang le, thu hung nop lang lang le ipi ham Pathen phatsah hile, kahin sah jing hon ding ahin. Tumasanga chu ipi ham tu kah lah a chu hitia sah jing kiti hon le, ima bang uva ilung navah thei louna, gal lai boi lai hile ilung jing jing ahin. Hitia ga amau jong ha le chu ahi na, Pathen vahchoi la gasah hi. Ahivang tuni kahin gel gel hon le, ipi hile, aphat toh kitoh mong hijongle, tia chu la chu deilhen a chu kahin sah hon ahi na, ti chu avel a ihet them diuva chu kahin sei ahi. Ipi le, ka video hon hilou, ka la sah na hon, ve ho chunga kipa thu kahin sei hon in chule, la semte ahi in, la sanu ahi in, sopinu Mary ahi na, chunga kipa thu kahin sei in chule hi, khat le ni ana ngai a, ipi ham, ama le ama ana kilhamon ti dam hilou le cha kona lunggel nei ana um jong na, ti chu kipa um e. Keini dinga aphatchom e, aphai e, ti chu ilung navah theina dinga chu kahin bol hon, kahin sah hon ahi na. Ipi le achaina ti chu kaga sei nom ahi e.